EPHL sia mai phu jaiga thar lapen ari sangho tumben pherang ke amai kang nipon Mission pen sang tiki phura tum kang ton ti dera jok driver atum pen ningkang samse chipaklang pon Nilip moi kro arong amikar Jackson Crew kisu kachilang dia phan kirap kachuhang lakhain koi rapho nilip MSC constituency ke barlo chukhela moi kro arong amikar Jackson Crew kisu kachilang dia phan kadure mate tangka maha kavya jok Karbi khai ninga chithe thep akhai Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Medical In Charge Surya Rongphar atuma phan kisu det abang phu ahyama sor sitami ning the klong pensi chuning riponlo Lapen nilip swarlo asong pen sitami kisu det Jackson Crew abaha chuning ri piponlo athe kidney khe nodak ajok kisu bangke nonputa si chilang ponbomla pinpur ponme kisu det abang phu Jackson Crew ke apaya pu ta velo lapen ke akorte sitame avelo alang like jangre lasi pirthe ok chalana ijia phan pura Kerala si chongdap dun bon sitame kopai kelang no pen ajok Sai choklem nun bom mahutsi lapusona kisung hunanglo puta adona rabatung pen thampon lasi ningmi ningdo pen nang cherap dunji ninghang dok pulute lai screen along ki pipona number along humrik non nili pen nili tuma phirangke third son tero nangke lo birta public TV Karbi Anglong Kardom aprangsi media ek tum hanstame akero pilo pininili tum labang so news channel pen Karbi Anglong rat phan kachuning rijipo alam the puthak si jasamet nili tum nang litum phanang chophallo nasi nili tum kisung kedet angbong long nili tum phan pini rat along setame ni tum phan kerap kitu kilongji lapen kaching hon muso kiso det aparman phanse nili tum labang so news channel pen ang chuning rilo nili muso kiso det abang promen ke Jackson Crow alang li rong ke moi crow rong nilip ke parlo nasi kedam tang pinang anarni ding pen alang li labang so pirt he pen halloween adim kachong daramen pen sedam lo nasi la susu ke apita velo apota velo alang li tum puriara pisar tum pensi ki pathe peding si la susu chong dam lo sitame pinier ni halang li kopai ke lang no pen jok labang so kiso thedung kiso longlok pen jok ni litum sitame cherap chito dun thek the seta ningduk lo nasi cherap chito dun thek the sitame Karbi Anglong rat ki the ki ding atum phan jasemet ni litum sar Dr. Tuliram Ronghang sar la pen nilip ke parlo MEC sar ke kedam tang sitame la susu kiso pharman long cherap dun lo pusi ni litum berta long la sila lang listame ka cherap dun thek pon ni litum kurwang thu pijir lo la si dutulang litum kaching hon ne Dr. Tuliram Ronghang sar sitame la bang so kiso de phan kirap dun jia phan ni litum hin pensitame chuning rilo la ni litum bangke Karbi Anglong Women Justice Forum nilip sabrans pen lo la si ni litum sitame Karbi Anglong Women Justice Forum District Committee abangke bukajan lo la si jasemet ni litum kaching hon tolang lap sabon tha dulang ni litum Karbi Anglong Women Justice Program bukajan District Committee pen kachuning rithu abangke lalo borjan constituency jasemet nilitum kaching honne sir EM Sorjorong Pharmas dami labang so kisung long chirabdun tha mate chirabdun vek tha pusim nilitum hin penta chuning rilo asi pinia bangke rong arat pendang lok nilitum long nang chitu nang chirabdun si rong basapi penthor jok setami rong puriar la pen dukandaro long setami sikai si ni hang pisi nilitum non kilo je phanchi siklo la pen lota lopo asi ansu se la so kisu ki media je phan Karbi Anglong rat ki the ki dinga tum ba anstame chuning ripar pik lo labang so kisu aphan rabdun pen labang so ki mi thek ji aphan athe alangli duk par pik anlo apita ve apota ve asi alangli tum jong aphan jong si kachirap ji aning hang do lepudang te la bang so channel along pen ni litum alang litum non a ik ke en bom a gp number pen stame ni litum pachini pon po amen boy put it ha Jackson Crow ke a ik lo kiso det abang amen ke Jackson Crow
APHL se amai phu je kathar lapen ari sangho tumpen tongsikot pen pherang ke amai kangni pon lason si aruni pha inkoira trok siarni APHL se ame thanga sa hemalong je kathar lapen ari sangho tumpen tongsikot pen pherang ke amai ke pha pon bangso pherang ke amai along ake hai je kathara hin pen kaning je pon atengke 6 schedule arona teng pen lapen constitution arona teng pen tribal aso kalidia tuma phan amening than ponang ji puke niltum kaikita ning je pon bonsi tame niltum APHL sia song tumke nonamat ke niltum jakong weather lang apotsi niltum voter list pen ing than ponone dadlo puta ning je pon tangte nonang ton pen pherang ke thengno ka ning je pon alam the pen le arju pon sina phan nilitum kachoningri ateng pen nang litum dake wang pot nang litum phan choro lo pen kardong pila pini nang litum phan dake phara nilitum kapachini kangtung alama bangke lason lo sik schedule ateng pen la pen constitution ateng pen tribal kalidiat atum dak sik schedule arlo kedolong le atum phan nilitum amen polit voter list along pen amen than ji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu na nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men se ke than ji pulo ama non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum schedule tribe atum khilonjia okhomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election hu theklong lo ke than ke dak delete pusi ke to delete ke than cancel lan ke alam ke isi vet lo muthe karbi atum ilitum chini nederma si delete pusi po ke than hala so alam bang ma thadam oide amasi kadu ita aning pum pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulo long ni non nilitum particulars ke nitum pha bom lo PS committee atum long ran CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than ma la pen alang litum voter ID la pen a polling station amen nitum panang than serak tu athima la ke serious alam lo la kang than ge itum democratic aron ilitum election along ron ga chedan ilitum hananga pe rem je phansi lage ge claim la si ake ong do pikatum elong adim bange bang inkoira throk pusu vote bidun long le dat la thema amen voter list long delete puge top do ko pot voter list ID bange do lata voter ID bange do setal lata akam pi pedat la abinang voter ID do lo te lage delete tanang ne lo lage vote pilong vek nang ji setan nona bange ulta thulo voter ID do thu kok atum da pi thu long le det lo hala ka vie tom bang si pi thu long rong lo che plang bang ge la sini litum la bang solam ha election commission of India upon chief election commission of India upon nilitum chief election commissioner of India upon nilitum memorandum pini ke lolo by post pen si ke lolo athemala athika pot pen lo nai tum ke dam un edet lo poisa tanga ka be pen jo Delhi andam nai un edet lo la sinon ni tum by post pen si ke lolo la pen la so ke lolo nilitum ako ison pudun tu nilitum ka complain bangke la tum Karbi Anglong Autonomous Council atum model code of conduct violate si PNRD a department of poisa 14 crore kuti krepli a poisa
and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along ri ke dam long ke lage mission la tu ke itum apoti dunde seta hapu ke master tum dormha ta pilong le lapen department a kapre ka tum do olang dormha ta pipe lapen ke tovar ta ve munit tum ki duk so kali contract atum abil ta pipe seta non ke alang litu e ki jui dam si kuti krepli apoisa labang thom kep IMAC atu CMEM lapen kapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litu mane inut la pupulate 50 lakhs la inut ka koros 50 lakhs dokai la ilitu alang litu ka koros la ta government a poisa la sini litu la ka oppose la pen lata non MCC mane model code of conduct ke do un hosi la ke claim la ke hinopi kalam no la sini tu chief election commissioner of han ni tu opposition ni tu complain ni tu pi lo by post pen seta la pen mo apor nang le lo te ni le tu aku by hand aku pi thui seta no mai ke tong la apor pen si complain do nang la si la complain lo la sonni la pen ako ison ke do thulan tribal tum arong pen kilometer 4 kilometer plike pocket to anaka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o la pen ki pidun dia tum do pik la pot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter bang Kendo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote pilong nai pada ke tok tu. Lapot halaso teng polling station non arong seng unangi pusi nilitum aku choning ridun lo. Lahelo alam bangke. Sita so dak binong alam lo lah. Ron kace danji itu det kace longri kace rai lapen khe kace rai dia fansi itu democratic aron che dan lo. Ilitum a hile ke la vote hello aman non ke vote ta ilitum along pen nang than pi to adlo nang ti to adlo a hile ta nang ti adlo tar mane eta voter list along amendment ta delete to talk amat vote nang pi pidun long le det lo itum la guys ilitum phan la bang so democratic a ron along nang a perem ji pansi la claim la pen la just semet ki claim ke BLO tu pusipu la ke claim alang litum pan ko madon ni ka point nil litum lai hoya lam nge pudun oi det lo non ke tong posi seta BLO tu la pa atumi heta nili khot dia na tu dam lo naga tum nang than dun BLO tum pan hal tum tribal amunit kali unang than dun BLO tum la so tribal amunit kali tum choning ri bom ta amen thap thik pusipu voter list long amen thap Puson sai si ilitom han kiwi lage serious pigalam no labang solong neli rat atum han kapacini kang tung lo la ya itum amen jong si delete pulo te lage itum amen nang kang than lo itu amen nang kang than lo pulo tang te itum akai lapen long ri ka chepe jok ji ron ka chetan a hile ke itum pan nang ti app nang ti pon app itum long pawedan le itum chedan un e la pulo te la itum pachedan un era itum along le itum akai na pivir japan la pen itum along ri long le na nang ti at japan la si alang litum la online to amat voter list ka chipita online nangi pomat la pen BLO tum si claim nangi pomat la BLO la pen BLO ka e point la pen online la putak si our side and to wrong la tu ilitum pana pivir japan la kecil tu mabak la son si ceplang tang la sila Karbi ke doan Anglong arat ke doan Filonjia Ohomia tum an adivasi tum an talamang salam cimira ilitum avo voter list along amen aku ke tap tu serak nangi akam claim nangi dan non ke dam tang lo la MP election bang ke ilitum
vote abang ke itu mahilia bang ke bana tipon lap le ake ong munak polis dan do pik so dang tipon elong in koira trok do pu elong arong bang ke elong bang ke krisir kep do pula son dai si lapen ison ning ke oilam bang ke hala karbiari so o karyang karbidet kalilo naga tum anta posipu lapen di masa tum anta posipu dak elito umhan sakuri dang pipedet lo amat elito umhan nang plung lap lo ha Chennai Kerala Bangalore Maharashtra Delhi bethe nang plung lap lo hala tum vote nang pidun neder lo non ke dam tang election ho suri fik kep bakta so share ko karbi atum ta vote nang pidun neder lo alam ke liye damang ke lalo karbiari so o karyang tum ta karbi akhai ke piyok nang yi lapen ke long ri karbi long ri che piyok nang yi pu aron ka che dan long ke hala tum nang che dan dun de det lo nang che dan dun long le det lo ba nang che dan dun de det lo la bang ke heno pik alang lo pura ka do eta aning tv aning che rot kut nang la bang nai lo kardong sir online pupo di online pupo nge hala kopilo ne kiri nige online electronic akarbar lai hui ne lipo anchini dunde seta amen nang le de teki online thapo amen bang nang le thu the de amen bang hala voter list long awe thu de ke plan thu hala da bang delete tu amunet bang reng ak a voter list voter identity card do seta hala tu bang amen bang delete mane cancel pula ke than pula kang than pula kona polling station lo eson do nili tum kiri lang non dei itu hapu rai kom pulo ne pianero na tu tadu la pa along pre tadu son do pik ta PS committee la pen CC committee LA committee tum hanan lo app la na ne do official position nang litu manang pipe de la copy ke seta nang pime nang tum nang pe nang pe pang ke ni tum pan amen kang than alang li athema la ke jong si nili MP haidet pulo te nili ke parliament long ning ye wek pukala na pot ni ke kaning ye pulo te data ta nang ji record ta nang ji la se record ni tum ri bom lo setan non ke kiri per mat der to re lo te chok che de ji voter election ke bang ka announce pagati counting ke do pola prang si ni tum pu nang ji MCC ke do un si la sini tum la MCC model code of conduct ke do uno si ningye nai puti ni tum pini na tu mana hang de Mesin ban sang tike phur non puta ing ton te de jok sang tia truck ke ve ka tum pen lam the che paklang pon la son si ke dam tang arun ni phai ing koi arni driver atum pen forest department aphan panong si kachuning rialo pajir damlo bonta forest ai khia tum non puta mission pen ki phura tum apham lang pon prong ason mande arjumi me la swalong forest atum thek dun long le detma la san si lang mili forest bit ke parlo along ajuang ta mission pen sangti ki phur arju pon me tangte forest atum thek dun long le detma mate forest atum kupine ka chingki dokokma mate komane arlenge thesi ki phurma lasi nonowe kimia kai ke thekere ke ong ahut ilitum nampi namdur arlong sangti thengpi thengprang wotek boso lapen kilir senga pirbia long asondo an ilitum kirai kom ke akenang sot binong lo puta driver tungpen ningje pon apangsi la news channel hin fantemi inton theba churu papar peglo pindari tumrong thidwa klamalong itum pini posin tum news fanang kok ma thila pahlo kedam tang itum bistari gani itum along tin a forest long ans tame itum lo pidam lab lo sitame machine bang no puta bon be ko pe pod ma la le heyo lasi forest da kamani present bicara du ko ma puta ma thadam me lo lasi itum mangai la jak lo kere bot on bangke la machine ahin ban itum anis kidam tang bistari ani ben me bon thimno posin itum bangke jering ti lab lo bang putin stame pinya tame machine pen thabom lang aju thapaju an duiti pon se tum khobor long bom kon dit name theng long lo lasi kopi posi ke bon beden ma lasi tum forest afan same itum arju mimil so lam no mili menge ria ta phan ta area bang mate la lang mili area si thabom posi khobor long la subun bagan kona la lang mili area lo thabang ke
pada si thabom besi tong khabor long la si ko pe po si la lang milip forest nak theng long le den ma dung heta la lo ye la si la lang milip staff han tami isi bang ke chun arju dum mi lo alang ton tami pini khu chon det doma mate ko pini lang tum tami cerap mun doma la arju dam mi lo si bon batang ton si tami bon lap nang pu la lo ye si namang ke adak bang san mom besi khabor long bom besi tumang tami ko puson ki bon jalama dak man sini ton tami arju dam mi lo forest sort pan tami la lo ye ni leng dang Mister tari inquiry ni nani tum alu pilap a pita nani tum thang na tanon puda reply avila manali tum phana so putha forest tum department pe non to reply ta ve ya ta ve permission mal bang puta thabom la la lo tin ma hin ben ke te lang mili long non ke komasi hola da in charge tang bom nani tum chini don ma pada in charge ke bang ke sarthi dera ko si khabor long bom